Hello. Vlog dan style chuam chuam a zik chu. Ka puan chen ka tuak leh ka kisa buai ma ma zing a. Tuni hi December tarik 19 hi in, Kuga member ka chan khawmpiu Golhang Joseph Thangtinlen in Pathian dan thiang a zi a neina ding a leisan a, kicheng lhon ding ahi in, hichi kin ding a chu kei zong ka chia ding ahi in. Yes, come on, come on. Golhang pu zong a hung tan ahi. Galbui nung a kipat Suknu lhang khatvei ka chot lut kitna hi ding hi. Tua Suknu kichi chu lunghel um val. Chi lampi hi zui zui leh kilhung zing dan ahi. Hei ha lampi vang chu a nasa mawng mawng e. Ngailutna jal a kikal sawng ahi mai e. Ka kile di chet chet zing ahi ta. Lampi hoilo val ding ka kile gut ziu ahi vang a chu a kichi ham ham e ka ti ziu a ka lhon diu ta hi. U Joseph te khu a china chu, lampi chu a hah ma ma zing in ahinla, a khu i ga lhun leh nuam kit ma ma zing in. Frontline ahi vang a hin sepai haw a um in, kichat di zong imacha um nai sai pua'n, a nuam ma ma zing in ahi. Na la lam um in. Kei vang chu khaw ka sa puai zing in chu la hi area. Ama hi a khu neipa hi in lel zong chu a lel behseh in ka tahsan pua'n, ama hi ni sia a chi tabang ahi zia hin. Ei ti haw a chi kha beh lo haw dingin vang chu neu khat chu. Chi hi Golhang Seiminthang, la sa thiam pa, a lak pa, mêlhoi pa. Zania chu singer kam, cameraman kam a friend. Zania pat, keini hi la sa program a ka kithon hon zing hon ahi e. Vlog to vlog ka kibawl tu hon hi nalai. Nalval, congratulations. Chi heute in ka bu neh diu in lahpi tau in chi. Vawhsa ma ma, vawhsa ma ma ka neh diu dan ahi. Kili oi lo he. Nasa mawng mawng e a lampiu vang hi hei ha. Chi tawh, chi tawh viau hi, chi tawh. Kal tawh he. Nge, nge, na nasa mawng mawng e le. Ka thau vang ahi deu lo ka hi chu. Deu lo. Thek ka hi chu a. Thinghang le phaicham kilo. Ka chi thei bawn a, ka chi thei chuan na tau a. Gari zong a tam ma ma zing in, U Joseph hi mi fel, mi pha ahina chu tuni a kin a hin a kilang ma ma zing in, veu vin gari zong hi dim set zing ahi. MLA haw zi nei ding tawh a kibang zing ta'n na. Mi bang pha ma ma hi. A program zong hi 11:30 a kipan ding a kitin program a chun ahinla mi a dim tai a ti uvin hall lang ah. Cha chu 11 masang a zong pat thei ding ahi a ti ta ziak uvin ka chi to tau in ahi. i nopnau vetsahna dingin i khut zit lang chiat ana tung leu hen kipak um inte. Kipak um e. Tu'hin a ban ah na zom utin, monu leh mopa hi thudok ka nei ding ahi in. Joseph Thangtinlian, Genesis ah Adam in Evi chu ka gu ka châng a, ka phe ka vuva kuan a kiladok ahi, a ti bang a, Mawinu hi na phe na vu mawngmawng a na gel a na kichenpi guat hi nam? Kipak um e. Dam nikhua hung lhung hen. Veisit nikhua hung lhung zong leh. Veisit nikhua hung lhung zong leh. Vaichat nikhua hung lhung hen lang. Vaichat nikhua hung lhung hen lang. Hausat nikhua hung lhung zong leh. Hausat nikhua hung lhung zong leh. Christian insung khat siamdawkpi tei dia. Christian insung khat siamdawkpi tei dia. Pathian thahat suang a. Pathian thahat suang a. Nungchawn talo dia. Nungchawn talo dia. Keima. Keima Joseph Thangtinlian in. Hin. Hin. Nangma. Nangma Mawmawi. Hi. Hi. Ka hinkhua dia. Ka hinkhua dia. Ka kichenpi na hi tai. Ka kichenpi na hi tai. Kipak um e. Dam nikhua hung lhung hen lang. Dam nikhua hung lhung hen lang. Veisit nikhua hung lhung zong leh. Veisit nikhua hung lhung zong leh. Hausat nikhua hung lhung hen lang. Hausat nikhua hung lhung hen lang. Vaichat nikhua hung lhung zong leh. Vaichat nikhua hung lhung zong leh. Vangphat nikhua hung lhung hen lang. Vangphat nikhua hung lhung hen lang. Vangsiat nikhua hung lhung zong leh. Vangsiat nikhua hung lhung zong leh. Christian insung khat siamdawkpi tei dia. Christian insung khat siamdawkpi tei dia. Pathian thahat suang a. Pathian thahat suang a. Nungchawn talo dia. Nungchawn talo dia. Keima. Keima Ninglengmawi in. Hin. Hin. Nangma. Nangma Thangtinlian hi. Hinkhua dia. Hinkhua dia. Ka zipa dia. Ka zipa dia. Ka hin zotna hi tai. Ka hin zotna hi tai. Kipak um e. A neupen pa zaw zia nei ta'n, a neupen pa zaw chanu khat leh chapa khat ahi ta'n. Ama hi a neupen pa hi tai, a nupa ber hi tai. Office of the Telngo Insung Maicham General Headquarter, Head Office, Bazar House, Hill Town, Churachandpur, Manipur. Motto ahileh na insung mite kisiam tup dan. Student Kevin, ka sir pau hi, ka class teacher pau hi. Ama hi tuni a phatna tawh a bawl theina kisei leh kisei chai lo ding, zia chun i sei da ing tau ing ka tin, ka bawl thei sun u, bel tawh memento i hin pe ing. Lim kap hat kap ni kikap te te ni. May your nature love continue to shine forever like a glittering star at night. As love is the master key that opens the gate of happiness, may your marriage be a beautiful reflection of God's love and grace. I have found someone whom my soul love. Song of Solomon 3:4. Presented by Legacy Class 12 2021 batch on 9th December 2024 at Leishan. Ka pahcha in program tamtak hin a chapang haw a lawlhinna hin a vangsiatna leh pi zong leh a vil zing thei in, kipapi ma ma zing kin zong ka lungthim in dangka sâng khat ka pe kit uhi. Thu tamtak ta se haw kihaw khang kihaw ka chiapi ta puau in, chomcha cha el that that di chi hi sim hi zong hi na na. Zia na vet hon ding leh na mu hon ding, leiset chung ah kichen nikhua hi i kipa ni pen ti hi thu kan zi hin. Lawite haw zosia lungsiat tak khat i hung ding mi lam program member haw zosia. Hai, bu ding ka hetsak pai ngal e. I phateu haw a kichaina lam chun i mau in puilhung pa pa Pathian thangvahna ka hin pia in, tuni khua a la kisadok haw hi mopa in a hin ding hen ngen tabang ahi in, ken zong hi chu ma bang ah chun damlai leiset ah ka hinkhua pui dingin ti la, ei hin tip a kipat chu a sei hi ta in, chi chu ka hung kiguang in, chi chu Pathian lopi dingin sâng e. Ka kipah e, lopina Pathian chang ta hen. Chi haw hi mo nungzui haw mêlhoi thei ma mau vin, a sangkhol uh zong a san pi pi in, a mêl uh zong a hoi ma ma zing e. Bye bye na bawn uvin. Huithing chu nop mawng mawng e, ka kile tau ve.